Уус Алдан улууһун Дүпсүн нэһилиэгэ икки күн устата Вячеслав Владимирович Кудрин аатын ахтан-санаан аастылар. Кини кимий? Вячеслав Владимирович 1976 сыллаахха олунньу 29 күнүгэр Дүпсүн нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Оскуоланы бүтэрээт армияҕа сулууспалыы сылдьан Чечня бастакы сэриитигэр кыттыбыта. Харыс сирэ халбарыйбакка дойдутугар дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатыгар үлэлии сылдьан, барааттарын оннуларыгар бэйэтэ бэбиэскэ тутан, анал байыаннай дьайыыга дойдутун көмүскүү барбыта. Онно контузия ылан, Дүпсүнүгэр сынньана кэлэ сылдьан, эчийиитэ бэргээн, күн сириттэн 2023 сыл сэтинньи 10 күнүгэр күрэммитэ. Кини аатын үйэтитэн, үөрэммит Дүпсүн орто оскуолатыгар мемориальнай дуоска арыйдылар. Кылаабык оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан олох элэккэй баҕайы, бэйэтэ бэһиэлэй баҕайы уол этэ. Барытыгар сүүрэн-көтөн, күрэхтэһиигэ кыттан, мероприятиеларга кыттан, барытыгар наар инники көнү туохха сылдьар этэ, күөҥҥэ сылдьар этэ. Бэйэтэ олох эдэриттэн, оҕо сылдьыаҕыттан активнай баайы позициялаах этэ. Ол курдук оттон бэйэтэ оннук аһары активнай позициялаах буолан бу ыһыах түүн военкоматтан повестка кэлбитэ, онно ол кини уже армия онно баран 95 сыллаахха Чечня сэриитигэр уже онно аттаммыта. Анал байыаннай дьайыы аһыллыбытыгар дьон кэннигэр сааһа дьуаппын диэн кини төһө даҕаны үлэтинэн туохтаах буруйнаах да буоллар Антах анал байыаннай дьайыыга бараммын элбэх эдэр оҕону быыһыам, элбэххэ үөрэтиэм диэн бэйэтэ олох тылланан барда. Ол тылланан баран ити улахан эчэйии ылан кэлэн, онтон өрүттүбэккэ биһи кэккэбититтэн туораата. Бэлиэ тэрээһиҥҥэ биир кылааска үөрэммит үөлээннээхтэрэ, доҕотторо кытыннылар. Оҕо эрдэҕинээҕи көрдөөх түгэннэри ахтан аастылар. Дойдутун таптыыр дьиҥнээх патриот, аймахтарыгар наһаа үтүө сүбэһит, дьонугар наһаа көмөлөһөөччү, бастыҥ аймах быһыытынан, онон эмиэ бастыҥ үөрэнээччи быһыытынан биһиги кинини сыаналыыбыт. Оскуолатын наһаа таптыыр, бииргэ үөрэммит оҕолорун кытта наһаа эйэлээх, Дүпсүнүн дьонугар үтүө санаалаах киһинэн биһиги өйбүтүгэр слава хаалыаҕа. Онон кини олорбут олоҕо, кини бойобуой суола, кини Дүпсүнүгэр таптала хас биирдии оҕоҕо, хас биирдии ыччакка, Дүпсүн дьонугар инникитин холобур буола тураҕа диэн мин бигэ эрэллээхпин. Ону кэккэ бэлиэ тэрээһин ыҥырыылаах ыалдьыттарынан Сылаабыктыын Чечня бастакы сэриитигэр бииргэ сулууспалаабыт доҕотторо, итиэннэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара буоллулар. Уолбутун үйэтитиигэ үлэлээбиттэриттэн сүрдээх астынан уонна махтанан турабыт. Бүгүн уолбутугар үөрэммит оскуолатыгар, нэһилиэгэр бу үчүгэй баҕа мемориальнай доска арылынна. Уонна бу дьонун-сэргэтин, ийэтин бииргэ төрөөбүттэрин көрсөммүт сүрдээҕин астынныбыт. Бу маннык тэрээһиннэр уопсайынан бу Дүпсүн нэһилиэгиттэн бу биир икки сэрии кыттыылааҕар үйэтитиигэ үлэлээннэр бу нэһилиэккэ эдэр ыччаттарын аҕа дойдуларын таптыылларыгар уонна кини туһугар туруулаһалларыгар бу сирдиир, үөрэтэр уонна холобур буолар үлэ бара турар диэн саныыбын. Вячеслав Кудрин аатын үйэтитии туһунан ыра санаа кинини тиһэх суолугар атаарыы кэннэ кылааһынньыктарын икки ардыларыгар үөскээбит. Ол гынан баран, сыла ааспытын кэннэ быйыл тэрийэн саҕалаатылар. Бу Славик аатыгар үйэтитиигэ маннык воздушканан оттон нэһилиэкпитигэр бырааһынньык аайы тэрээһин бөҕөтө буолааччы. Ону биһиги Славикпыт аатынан ааттыахха диэн бастаан өй киирбитэ. Уонна дьоннортон сөбүлэҥ ылбыппыт ийэтиттэн үчүгэй эбит диэбитэ. Онтон бу быйыл оруобуна Кыайыы аҕыһын сааһыгар, аҕыһын сылыгар түбэһиннэрэн буолбутуттан өссө үчүгдүк өссө үөрдүбүт. Ол курдук мемориальнай дуосканы арыйыыны сэргэ оскуола оҕолоругар төрдүс төгүлүн Эдэр буойун күрэх ыытылынна. Бу күрэх историятыттан быһа тардан Ольга Федоровна сырдатта. Краеведческий музей салайааччыта, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна, учууталлар учууталлара, Дүпсүн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕо Марфа Ивановна Хавровалыын Хөбүлэһэн баран уолаттарга аналлаах бу Эдэр буойун диэн проект оҥорбуппут. Оскуолаҕа оччолорго ОБЖ учуутала Гаврил Семенович халайааччылаах физкультура учууталлара сөбүлэҥнэринэн, кинилэр баҕаларынан, көмөлөрүнэн уонна оскуолабыт администрацията өйөөн, директор Анна Семеновна Атласова бу тэрээһин ыытыллыбыта. Бастакы тэрээһиммитигэр уолаттар үрдээҕин көхтөөхтүк кыттыбыттара, 21 уол кыттыбыта. Аҕыс көрүҥүнэн бэрт тыҥааһыннаах улахан күрэхтэһии тэриллибитэ. Бу сыл кыайыылааҕынан оскуолабыт выпускнига Сивцев Женя буолбута. Быйыл биһиги оскуолабыт выпускнига Вячеслав Кудрин аатынан бу эдэр буойун күрэхтэһиитэ эмиэ саҥалыы тыыннанан ыытыллыбытыгар биһиги үрдээхтин үөрдүбүт уонна күрэҕи тэрийбит Слава ийэтигэр, Наталья Иннокентьевнаҕа, бары аймахтарыгар, бииргэ төрөөбүттэригэр уонна чуолаан кинини Слава оскуолаҕа бииргэ үөрэммит доҕотторугар, кылааһын салайааччытыгар Анна Семеновнаҕа дириҥник махтанабыт. Быйылгыттан күрэх Вячеслав Кудрин аатыгар ананыа. Күрэх Дүпсүн оскуолатын 15 үөрэнээччитин хабан, икки бөлөҕүнэн барда. Уолаттар алта көрүҥҥэ илин-кэлин түһүстүлэр. Бу күрэххэ алта көрүҥҥэ диэн автомат ыһыытыгар, сыал ыытыытыгар, ону таһынан викторина, ОФП, тардыныы, сүүрүү, пресс хачайдааһына итинник көрүҥнэргэ күрэхтэстилэр. Оҕолоруттан анаан бэлэмнэммиттэрэ көстөр. Результаттара, көрдөрүүлэрэ олох үчүгэйдэр. Онутан эһиил эмиэ ыытыллыаҕа бу күрэх. Оннуттан оҕолор быйылгыттан бу күрэхтэһииттэн уже саҕалаан бэлэмнэннилэр. Оттон күрэх бириистэрин Слава күөлээннээхтэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ, аймахтара турдулар. Бирииспэр үһүс миэстэлээх хотуох эбиттэрэ. Спальный мешок, иккис миэстэлээх бинокль, онно бейсболка, бастыҥ миэстэлээх воздушка. Улахан оҕолорго муҥутуур кыайыылааҕынан быйыл оскуолатын бүтэрэр Олег Неустроев буолла. Үөрдүм. Атай результаппынан наһаа киэн туттубаппын. Мөлтөх этэ. Хаамай ханнык көрүҥүгэр ытарда? Хаамай автомат ыыта. Разборка, сборка автомата Калашникова. Бастаан тардыммытым. Онон тардынан бараммын илиим барыта дырылыы дьыбыта. Онон хайаабын, долгуйаммын. Бэһис-сэттис кылаастарга бу күрэххэ бастакытын холоммут Дамир Шелковников тэҥнээҕин булбата. Аамастыкы тардыммытым, обойманы гыммытым, преспа хачайдаабытым уонна челночный бектаапыт уонна пулевой стрельбаҕа ыппытым. Саамай күстээх утарсыыны ким биэрдэ Прибылых буола, сэттис класс. Маннык күрэхтэр оҕолорго ыытыллаллара тоҕоостоох кэм тирээтэ. Үүнэр көлүөнэбит күрэхтэһиилэр нөҥүө эрдэттэн армия олоҕор хатарыллаллар, дойдуга бэриниилээх буола улааталлар. Оҕолору сэргэ аҕам саастаахтары эмиэ умнубатылар. Ол курдук сыллата ыытыллар Булдьанан ытыы күрэҕэ быйылгыттан Вячеслав Кудрин сырдык аатын үйэтитиэҕэ. Күрэххэ эр дьон, дьахталлар, итиэннэ бэтэрээннэр барыта 45 киһи кытынна. Ол курдук бастакы эргииргэ Дүпсүн нэһилиэгэр булдьанан ытыыга өрүү инники күөҥҥэ сылдьар Ренат Барабанскай хайаларынааҕар да ордуктук уонна түргэнник ытта. Дьарыктаммытым син балай да буолла ба. Алта сыл буола. Сыл буолла. Күрэхтиилэргэ кыттабыт. Салай нэһилиэктэр кыттабыт. Республиканский буоллун, маннааҕы буоллун барыта кыттан иһэбит. А, то сезона кус, кус хаас диэбит. А, үчүгэй. Биллэн турар, улахан уопута суох дьоҥҥо хаһан баҕарар бастакы холонуу долгутуулаах. Ол курдук Скрыбыкиттар дьиэ кэргэнинэн кытыннылар. Билигин аҕа сиһигэр киириэххэ наада. Бириэмэ үчүгэй буолуон наада. Очоҕуна аҕа сиһигэр киирдэххинэ иккис курукка таххаҕын. Хоох, мээнэ. Мәсігін эме кыттым. Атын аҕыйахта кыттым. Боруона долгуйа турабын. Үөдьэн Вэнье долгуйуулаах. Ону кэккэ 1993 сылтан ыла биирдэ даҕаны сааны илиитигэр тутан көрбөтөх Сылаабык кылааһынньыссата Александра эмиэ күрэхтэһээри долгуйар. Мин бэйэм аһаа кыттаары сылдьабын, бу Дьокуускай курдук ситтэн кэлэн бараммын атын кыттарга хананным. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан атын үчүгэйдик кытар этим. Аһа оскуолаҕа үөрэн миэстэлэһэр этим. Билигин дьэ көрүөхпүт, хайдах наабыт баар эбит да суох эбит да. Ол да буоллар, эр дьоҥҥо кыайыылааҕынан бу сырыыга Тиит Соловьев таҕыста. Онтон дьахталларга Марина Горохова бастыҥ кыраҕы харахтаах буолбут. Онон дүпсүннэр Аҕа дойдуну көмүскүүрү идэ оҥостубут, чулуу уолларын аатын үйэтиппиттэригэр бар дьоно ис сүрэхтэриттэн махтаннылар. Алаастан сайылыын кэрийэн кэлэн баран олус да үчүгэй дойду ахтылҕана олус да күүстээх буолар эбит ийэтэ диэн эппитэ уонна улахан контузиясыстан аллаха эрэйдэнэр эбит этэ уон ити бу күн сириттэн суох буоллаа дии ыалдьан. Мин махтанабын бүгүн күннээх бу мемориальнай доска туру аһыллыбытыгар олохтоох дүссүнүм тэрилтэлэригэр, администрациятыгар, бииргэ үөрэммит доҕотторугар. Наһаа долгуйабын, наһаа үөрэбин, күндү аймахтарым бары поддержкалаабыккытыгар бары, бар дьоннорум, тыыс да бары дүпсүнүм дьоно эһиги бары миэхэ поддержка буолбуккутугар. Вячеслав Владимирович Кудрин ситэ олорботох олоҕо күрэхтэһиилэринэн, кини бииргэ төрөөбүттэрин оҕолорун өйдөбүллэринэн салҕаны. Кинини өйдүүр, саныыр дьон баалларын тухары өрүү тыыннаах буолуоҕа.